Lakukan cara ini jika tanaman pepayamu ingin tumbuh pendek dan berbuah lebat. Pertama, belah batang yang sudah dipilih dengan pisau dan berikan kayu kecil untuk pengganjal. Kedua, bungkus dengan cup bekas minuman dan isi dengan media tumbuh kokopit. Ketiga, setelah 30 hari akar mulai terlihat dan ganti media tanam dengan yang lebih banyak. Keempat, potong atau pisahkan dari batang awal dan pepaya siap dipindah tanamkan.